Оҭар Ноча-иԥа Лакрба иԥсҭазаара зегьы аԥсуа публицистика, аԥсуа журналистика иазикит. Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга, арра маҵзура ихганы аусура далагоит Аԥсуа радио аредакциаҿ дикторс, анаҩс диаргоит корреспондентс. Убри аамҭа инаркны иара арҿиара амҩа данылеит. Ирепортажқәа рызкын еиуеиԥшым актуалра злоу атемақәа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада лхаҭыԥуаҩыс. Хаҭала ара аусеицура ҳалагаанӡа, уаанӡа нас егьырҭ арҭ ашықәсқәа зегьы иара иԥсҭазаара уеизгьы ателехәаԥшра иадҳәалан, сара лассы-лассы апроектқәа анаасҵоз ателехәаԥшраҿы, ара нас иусура азбарҭан. Еиҳарак иазгәасҭоз, абри редакторк иаҳасабала, координаторк иаҳасабала аиҿкааҩ бзиа, убасҟак иара иус ахаҭадагьы нас ажурналист ҳасабала, уи нас аԥышәа дуӡӡа иман шаҟа шықәса абри изанааҭ аҿы, ипрофессиаҿы дыҟаз аҟынтәи, уахь илшахьаз даара ирацәан, аха убри адагьы иара ателехәаԥшраҿы, ателехәаԥшра ашьақәгылара апериодқәа зегьы дрыдҳәалан иара. Ԥсабаратәла илаз абри аиҿкааҩ иаҳасабала иҟазшьақәа, нас аҭакԥхықәра, уи ауаҩы даныԥслак, нас еиҳарак ачынуаа рзыҳәан лассы-лассы иазгәарҭоит аҭакԥхықәра зныруаз уаҩын, егьин араҟа баша формалла исҳәаӡом, даараӡа инапы ианыз аус, уи ҩынтә иаҳәара аҭахӡамызт. Оҭар Ноча-иԥа, иаҳҳәап, абыржәы ҳусураҿы иарбан дцазаалакгьы ахы дықәурԥшыр, аҳәаха сыхьӡаӡомызт, иаразнакала иҽазеикуан, ҩынтә иаҳәара ахаан иаҭахӡамызт. Убри аганахьала, убри имаз абри аанагӡаратә культура ҳәа уҳәар ҟалозар аусураҿы, абри аҭакԥхықәра, уи аҿар убри аганахьала иҿырҵаашаз даара ирацәоуп, иҿызҵаазгьы ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит, урҭ ирбарҭан аусураҿы абри иусушьа алеишәа, шаҟа деиҿкааз, иажәа жәан, ииҳәаз ҳәан, иҟаиҵаз ҟаҵан, убас еиԥш дыҟан аҟынтәи ҳара ҳзыҳәан, жәаҳәарада, ари даараӡа ицәыӡ дууп, ицәыӡ дууп. Нас ари уажәы аусеицура ҳаналага, шықәсык аҩныҵҟа аус еицаҳуеит, иахьа иҵегь иазгәасҭарц исҭаху, исҳәаз ахыхьгьы, Оҭар уажәы абри атехнологиа ҿыцқәа, аинтернет иадҳәало зегьы, ателехәаԥшра уи ада иахьа аус азуӡом. Убарҭ атехника иадҳәало, атехнологиа ирыдҳәало азҵаарақәа рҿы, уи аҿарацәа иҟарҵааит, уи сара шьҭа иабасҭаху, сара сеиҳабуп, дара ирасҳәоит, дара инарыгӡааит ҳәа ус еиԥш акәӡамызт. Иара даараӡа аинтерес иман иҵон, шамахамзар, изакәызаалак иара интернет аҿы, YouTube оума, Facebook оума, ҳсайт аҿы аусуроума, аматериал архив ишҭыгатәу, иахьҭыгатәу, иахьхьышьҭоу, изакәызаалак убарҭқәа зегьы ибзиаӡаны идыруан, сара иџьасшьон, иаҳҳәап, архив аҟынтәи аматериал анысҭаххалак, абас иҩны, мамзаргьы ус баша, абригь-абригь сҭахуп, Оҭар Ночевич анысҳәалак, убра икабинет аҿы дтәаны, аматериалқәа зегьы ԥшааны, уажә иаҳҳәап, даҽаӡәы иакәзар, иҵегь аусзуҩцәа ҳамами, иара аҭел иасны, абри апапкаҿы бахәаԥшы ҳәа сарҳәоит, да? Зны-зынла апапкаҿы, иара афаил ахьӡ мҳәаӡакәа, убри апапкаҿы иԥшаа ҳәа уарҳәон. Оҭар Ночевич дтәаны, зегьы алԥшааны, акәамаҵама зегьы ақьаад аҿы ианҵаны, ақьаад иман даакылсуан, абраҟа, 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 абраҟа ҳәа. Убасҟак дуаҩы маншәалан, уаргьы аусураҿы уирманшәалан. Иацы аахижьҭеи ҳколлектив даараӡа игәамҵны иҟоуп, уи иазгәоуҭаша, абри иара аус акыр ицызухьоу дыздыруагьы, аха аҿарацәагьы еиԥшны ргәы иалсит даараӡа. Ҳночевич ҳәа абас акәын ишизыҟаз, ргәы былуеит зегьы. Ҳара ҳзыҳәан ицәыӡ дууп, макьана иҟалазгьы цқьа иаҳзеилымкаацшәоуп ҳшыҟоу. Даара дҳагхеит, дышҳагхаз, наҟ-наҟ иҵегь иаҳныԥшуа ҳалагозар акәхап. Сара абас ешьак иеиԥш, ҩызаҵас убас ҳихәаԥшуан, иаргьы убас акәын, аиҩызараҿын, есымша уиқәгәыӷыртә дыҟан, дыгәраган аиҩызараҿын. Згәы иҭоу зымҳәо, нас, зыҵәах рацәоу ажурналистцәа рҿынгьы иҟоуп, жәаҳәарада, иҟоуп лассы-лассы згәаанагара зыԥсахуагьы. Оҭар Ноча-иԥа уи даара ибзианы иудыруеит, ус дыҟаӡамызт, иара сиашоуп ҳәа ахьиԥхьаӡоз, убри аиаша дадгылан есымша. Насгьы ус уаҩҵас ҳиеигәырӷьон, 17 шықәса раахижьҭеи, иудыруеит, аус изымуа аусурҭада дынханы дыҟан. Ихы-иԥсы зегьы зқәиҵоз ателехәаԥшраҿы аус иуртә еиԥш аҭагылазаашьа имамызт акыр шықәса. Анцәа иџьшьаны, 20 шықәса рзыҳәан бзиа иибоз иусурахь, изанааҭ ахь дхынҳәит. Убасҟак дҭышәынтәаланы дыҟан, убасҟак ҿыц барах ибаны аус иуан. Ажурналистцәа, акорреспондентцәа анаҳзымхоз, ахьшәҭҳәа дыҩны амикрофон аашьҭыхны дцон. Умеигәырӷьар ҟаломызт убас еиԥш агәалаҟазаара бзиа ахьимаз, ипрофессиахь, изанааҭ ахь даныхынҳәы ашьҭахь. Уи акы, ҩба, иҭаацәараҿы нас ихшара ирызҳаит, иара дабдухеит, имоҭацәа, иара абыржәы Анцәа шиҳәара ианыҟаз, иаргьы иқәра аԥсуа хаҵа изыҳәан уи зынӡас иқәраӡам, абыржәы аԥсҭазаара, ишԥыкәу, иҵегьы абзиарақәа алигартә еиԥш, дгәырӷьо, насыԥ иманы ихы ибартә даныҟаз аамҭа азыҳәан дахьымӡеит. Оҭар Ноча-иԥа Лакрба дабиԥа заҵәын, иман аиҳәшьцәа ҩыџьа. Иахьазы иара дабдун, иԥшәма ԥҳәыс Гәыли дандууп, ирызҳауеит рмаҭацәа. Иара иҭаацәа рҿы, иҩнаҭаҿы еиԥш дҿырԥшыган аусураҿгьы. Аламыс змаз, уи аԥҟарақәа ирықәныҟәоз, згәы ҭбааз, аиҳаби аиҵби здыруаз уаҩын Оҭар Лакрба. Знык иадамхаргьы иара ицныҟәахьаз дырхашҭӡомызт. Аԥсҭазаараҿ иара иман ихатә принцип, ахааназгьы уи еилеигаӡомызт, дагьықәныҟәон. Аиаша иара изы ишиашаз иҟан, убас акәын аусураҿгьы дшыҟаз. Акыр дыцхырааҩын ателерадиоеилахәыра ашҟа аусура имҩахыҵуаз аҿар рзы. Оҭар Ноча-иԥа, нас, ицәгьоуп ихцәажәара, хымԥада. Иара, нас, абри адырраҭара «Амчыбжь» редакторс даман, акыр аџьабаа адибалон. Хымԥада, Оҭар Ноча-иԥа имаз аԥышәа, уи ҳара, нас, аҿар иаҳа, нас, аиҵбыратә абиԥара иаҳа убриаҟара иҳамаидон, иҳаилиркаауан, иаҳирҵон, нас, иара еснагь ацхыраара акы уиҳәама, уи минуҭк дазыхиан. Оҭар Ноча-иԥа, шәабаҟоу, абра 5 минуҭк аказы шәаҳҭахуп ҳәа абас сизасыргьы, ахьышәҭҳәа, ара сыҟами ақалақь аҟны ҳәа, аҩны дыҟазаргьы ахьышәҭҳәа, зегьы нкажьны абра даауан, нас ҳара мҽышалоуп иҳараӡак адырраҭара аус анадаҳуло, ианҭаҳаҩуа, уи азыҳәан иара нас шьыжьла даауан, ара нас игәеиҭон стекстқәа, алаф ҳәо, нас, исыздырам, ицәгьоуп, иара ҩызак иаҳасабалагь уи имаз, нас, ауаҩра атәы даара ицәгьоуп аҳәара. Ҳара дҳақәлошәа, убыс дҳадтәаланы, абра, нас, ҳара ҳуадақәа иван, иара дааиуан алаф ҳәо, уи ушьҭа даара иаҳцәуадаҩхар ҟалап, нас, иара абри ауадаҿы атәара, нас, Оҭар Ночевич дыҟаӡамкәа. Убриаҟара, нас, ҳагьирлахҿыхуан, игәацәыхьашәа ҳаздырӡомызт, аиашазы. Оҭар Лакрба иеиԥш аԥсуа телехәаԥшра авидеоархив иану аҭыхымҭақәа здыруаз зынӡа имаҷуп. Оҭар Ноча-иԥа авторс, амҩаԥгаҩыс дрыман еиуеиԥшым адырраҭарақәа. Астудиа ашҟа иааԥхьан дрыҿцәажәахьан Аԥсны еицырдыруа ауаа нагақәа, урҭ рхыԥхьаӡараҿы аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа. Оҭар Лакрба аамҭак азы Ауаажәларратә палата алахәылас дыҟан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада лхаҭыԥуаҩ иаҳасабала, иара ахылаԥшра зиҭоз ахырхарҭақәа ируакын Аԥсуа радио аредакциа. Иажәеи иуси рыла ажурналистцәа ацхыраара риҭон. Мышқәак раԥхьа зыԥсы ҭаны иҳалагылаз ауаҩы абас еиԥш иаалырҟьаны иԥсҭазаара дахьалҵыз даараӡа иаҳцәыхьанҭоуп, аиаша азыҳәаны. Иазгәасҭарц сҭахуп, 15 шықәса инеиԥынкыланы аԥсуа телехәаԥшраҿы ҳџьынџьуаа ирызкны имҩаԥызгоз адырраҭара иара редактор хадас дшамаз. Сара исгәалашәаӡом мышкгьы, хҭыскгьы Оҭар Нуча-иԥа абас дгәамҵны, мамзаргьы сгәы сзырхьшаз ажәак иҳәахьан ҳәа. Аусураҿы иара ихатә ҭыԥ ҷыда иман, иҟазшьа бзиан. Абри дыцәҳарц иҭаххаргьы иалҵӡомызт, избанзар уи иара ицәтәымын, иаразнак ихы-иҿы аччақәых дааҟалон, дуаҩы лашан. Аусура анҭыҵ даҳҩызан, абас иара ихшара реиԥшҵәҟьа убыс даҳзыҟан ҳаргьы, абык иаҳасаб ала пату иқәаҳҵон. Иуадаҩуп, хымԥада, иҳаҩҳажьхьоу аамҭа ала ихцәажәара Оҭар Нуча-иԥа. Мышқәак раԥхьа абри ичымазара изцәырҵаанӡа, ашьыжьымҭан Аԥсуа радио астудиаҿы ашә даалагылеит, асабрадагьы иҿан. Оҭар Нуча-иԥа, абри асабрада ашьыжь инашәҿашәҵаз уаханӡа ишәызныҟәгома, шәымхәаҽи, ишәымӷышәхыр, сҳәан. Даагылан дааҳахәаԥшын, шәаргьы, иҳәеит, шәанҭыҵуа аусура, мамзаргьы шәанааидтәало зегьы асабрада шәҿамҵакәа, шәхы мҩаԥыжәымган иҟоу закә аамҭа цәгьоу шәымбо, иҳәеит. Аҵыхәтәантәи ҳаицәажәара абри акәхеит. Исгәалашәаӡом шьыжьык иара ида аусура ҳалагахьан ҳәа. Ҳамшгьы хаҭаамшәа ҳгәы иабон данаҳамбалак. Иара абыржәгьы сахьцәажәо исцәыуадаҩуп, избанзар абна абра џьара даацәырҵрашәа сгәы иабоит абыржәы астудиа сындәылҵыргьы. Хымԥада игәалашәара лаша ҳацзаауеит. Оҭар Нуча-иԥа даараӡа ҳгәы ҳирхьеит ҳара. Оҭар Нуча-иԥа даҳредакторын, дҳаиҳабын ҳәа акәымкәа, иаҳҳәар ҳалшоит даҳҩызан ҳәа. Иара аусура аганахьалоума, аус зҵаарак уман, узиазҵаауаз зегьы-зегьы убри инҭырҳәцааны, иуеилыркааны, иузыҟаиҵаанӡа, убыс еиԥш аҭакԥхықәра змаз уаҩын иара. Сара сыстуденткан усҟан ара аусура санрыдыркылоз, иара иҿыноуп арзаҳал ахьызыҩуаз. Убас еиԥш сидикылеит, иџьасшьон. Нас еснагь иасҳәон, Оҭар Нуча-иԥа, абри сгәы ихааӡа иҭоуп еснагь сышшәыдышәкылаз. Убри иара илымкаа џьара ацарагьы ҳҭахӡамызт, аамҭа анҳамаз, каҳуажәра ҳалбаауазаргьы, ҳизҵаауан, Оҭар Нуча-иԥа, аамҭа шәымазар шәаала, иаргьы игәы иахәон уи даара. Даараӡа ҳгәы ҳахьуеит, ҳара ҽа планқәак ҳаман, даҽакала ҳаиԥылар ҳҭахын, уи иҽыхәышәтәны данаалак ҳшеиԥыло иҟаҳҵо ҳәа. Оҭар Ноча-иԥа Лакрба аԥышәа ду змаз, здыррақәа акыр рымҽхак ҭбааз журналистын. Ииашаҵәҟьаны аԥсуа телехәаԥшра аколлектив ацәыӡ ду аиоуит. Оҭар Лакрба ҳколлектив иузаҟәымҭхо иҟаз уаҩын. Сара сыздыруам Оҭар Лакрба иаҟара аҭакԥхықәра ду зхы иадызҵоз ажурналист. Аԥсуа телехәаԥшрахьы сара сышстудентказ сааит, редакторсгьы усҟан нас раԥхьа исымаз Оҭар Ноча-иԥа иакәын. Абри аҭакԥхықәра ҳаракы, аус абзиабара, аус зегь раԥхьа аргылара, абарҭ аҟазшьа ҷыдарақәа сылазҵаз, сылазар акәхарын, аха иаҳагьы изырӷәӷәаз Оҭар Ноча-иԥа иоуп. Аказы уидгылоума, аказы уиазҵаауама, абри ауаҩ дымлакҩакӡакәа, иаразнак ихы-иԥсы аҭаны дуцхраауан. Нас иуаҩра даара иҳаракын. Ҳгәы иалоуп сҳәар, уи нас ихьысҳан исҳәеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳазыԥшымызт абас нас Оҭар Лакрба иԥсҭазаара далҵып ҳәа, ҳгәыӷуан ачымазара даиааип ҳәа. Оҭар Ноча-иԥа дзыԥсоу ажәақәа дзакә уаҩыз атәы сара сзы даара иуадаҩуп аҳәара, аха еиҳабык иаҳасаб ала акәӡамызт иара абри аусура аҿынгьы, аусура анҭыҵгьы, абри ҳаиқәлацәазшәа, аиҩызара иҳацеиҩишон. Иара ус џьара ҳааидтәалозаргьы, иара ида акаҳуагьы ҳажәӡомызт. Ашьыжь заа санааилак, иаргьы заа даауан, иԥсы зегьы ахьықәыз абри аусура акәын. Заа даауан, аусура алаф еилаҳхуан иареи сареи. Оҭар Ноча-иԥа, иахьа шәаԥхьа сааит анысҳәалак, мамоу, аԥхьа сааит сара, абрахь абаҳчахь саҟан, иҳәон. Даара ицәыӡ дууп аԥсуа телерадио еилахәыра азыҳәан Оҭар Ночи-иԥа иҟамзаара. Даара ҳгәы далсит, еснагь ҳгәаҵаҿ даҟазаауеит, еснагь даҳгәалашәалоит Оҭар Ночи-иԥа. 80-тәи ашықәсқәа рзы Қарҭтәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет аҟны зҵара хзыркәшаз Екатерина Бебиаԥҳа Оҭар Лакрба ирҿиаратә мҩа бзиан илдыруеит. Иҵабыргны, Оҭар Ночи-иԥа дыздыруеижьҭеи, иааидкылан иаҳҳәозар, 45 шықәса инареиҳауп даныстудентыз аахижьҭеи. Афилологиатә факультет аҟны аҵара еицаҳҵон, курск аҟны акәым, аха сара курск ала сеиҳабын, иара деиҵбын, 1976 шықәса рзыҳәан ҳаибадырит иара актәи акурс данҭала. Оҭар Ночи-иԥа даныстудентызгьы астудентцәа даарылукааратәы дызлаҟаз, алитературатә гәыԥ иҳамаз усҟан Владимир Платон-иԥа Анқәаб напхгара зиҭоз уи далахәын. Алитературатә хәылԥазқәа ахьымҩаԥаҳгоз амҩаԥгаҩыс иаҳасабала. Иара убысҟан даныстудентыз ажәеинраалақәа ибзиаӡаны дрыԥхьон. Ажәеинраалақәагьы иҩуан аамҭак азыҳәан. Даара иактивыз студентын иқәыԥшра шықәсқәа раан. Ашьҭахь ҳара нас, Гарик Ҭбар, Зураб Аргәын, сара Қарҭҟа ҳаниасгьы, ҳаиҩызара зынӡаск џьара акала имаҷымхаӡеит, еиҳамзар, ҳгьежьны аҵара ҳалган ҳанааи, џьарак аусеицура ҳалагеит. Аԥсуа радио аҟны акәын. Иҟаиҵоз зегьы ихы-игәаҟны инаганы, иԥсаҟны инаганы, абри Гарик Дорофеи-иԥагьы иаргьы цәгьала иҩызцәа бзиақәан ҳарҭ зегьы, Зураб Аргәын, ҳара, аха абри аиҩызара аҟынгьы дуаҩ бзиаӡаны, аусура аҟынгьы знапкымҭа цқьаз, Артиом Аџыр-иԥа Анқәаб напхгара ҳазҭоз, есымша ирҽхәоз, иусура ахы инаркны аҵыхәанӡа иназыгӡоз, иҟами мҩабжара инзыжьу ус акәымкәа, убыс еиԥш Аԥсуа радио аҟны аус ицура заҟа иманшәалаз, заҟа абри акы уеиҳәозаргьы угәы цәымҟьакәа иуеиҳәон. Иара ихаҭа журналистк иаҳасабала ҭышәынтәаланы иҟаиҵоз ҟаҵаны, иҽҟьаны аус иуратәы иманы адыррагьы, агәаҭагьы, иаԥсуарагьы, иуаҩрагьы, ижурналистикатә баҩхатәрагьы, аха иҿазҳәоз рацәаны иҟан. Иад убриаҟара даԥсыуа ҷкәынан, иааӡара змаз Ноча бзиа ҳәа абас изышьҭаз аб иԥа иакәын, иаб икәал дҭагылан даауан. Оҭар Лакрба 80-тәи ашықәсқәа рзы зҽеидызкылоз аԥсуаа рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥара мҩақәызҵоз рыгәҭа дгылан. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра даветерануп. Иахьагьы ателехәаԥшра архив аҿы иҟоуп усҟантәи аамҭазтәи иара ирепортажқәа. Ирацәоуп иахьа Аҷандара ақыҭан ажәлар. Ара иҟоуп Аԥсны ақалақьқәеи араионқәеи ақыҭақәеи рҟынтәи ҳауаажәлар рхаҭарнакцәа. Аиҳарак иузеигәырӷьаша, иахьа ҽаанҭанык еиԥшымкәа ирацәаҩуп аҿар. Ара иҟоуп иара убас Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтәи асасцәа, аԥсшьацәа, атуристцәа. Урҭ рҭаацәеи рыхшареи рыманы иааит иахьа абра Ҷандара ақыҭаны иалаԥшырц Аԥсны, иалаԥшырц аԥсуа қыҭа, аԥсуа иҵаси иқьабзи зегьы иахьа рыла иабарц азы абра исасцәаны иаҳҭоуп. Аԥсны атуризми аекскурсиақәеи рзы, атуризми акурортқәеи рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара рхаҭарнакцәа излаҳарҳәаз ала, аҩҿа аныҳәа шьҭа имҩаԥгахоит, итрадициахоит, ари есышықәса абра Ҷандара ақыҭаны амҩаԥгара рҽазыркуеит. Амикрофон арахь исырбеи, ҽаанбзиала унеиааит ҳасасҭахь абри ацәхьа ҳзаанкыл. Иҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит, ҳауаажәлар. Иҟалааит Аԥсны аҭынчра, агәырӷьара. Ҽаанбзиала, абасоуп ишыҟоу Аҷандараа рысасдкылашьа. Оҭар Лакрба иџьабаа ахә ҳаракны иршьахьан Аԥсны аҳәынҭқарра анапхгара. Иара ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, Аԥсны зҽаԥсазтәыз журналистын. Иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿ даанхоит наунагӡа.